Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Oustedinet. N'oubliez pas aussi de chercher tout ce qui concerne la langue française et comment apprendre cette langue, surtout pour les débutants. Salam! مرحبا بكم أصدقائي صديقاتي على قناة أستاذي نت. طبعاً ما تنسوش الموقع المرتبط بالقناة اللي هو www.ustadinet.com اللي طبعاً دائماً تلقوا فيه مواضيع وحوارات اللي كتخص اللغة الفرنسية واللي طبعاً غتساعدكم أكيد في تعلم اللغة الفرنسية. كما سبقت وخدمت معكم في الجزء الأول الفيديو السابق كيفية تعلم النطق الصحيح للغة الفرنسية. اليوم إن شاء الله نكملوا الجدول هذا كنسميه لطابلو دو لكتور، ولهذا هو معتمد كنعتمدوا حنايا في المدارس عندنا باش إن شاء الله كنخدموا بهم الصعوبات اللي كتكون عند تلامذ الصعوبات القرائية. طبعا باش يتجاوزوا الصعوبات ده لابد ما يخدموا هاد ليسون هادو، وانا كنحاول باش نشرحهم لكم بالعربية، نشرح لكم بالعربية باش ان شاء الله تتبعوا معانا، خصوصا للمبتدئين. اذا على بركة الله نبداو. الو كنا توقفنا عند او الو ا او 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 ا او هادو كنطقوهم او او لوغ او بعدنا هاد او، وطبعا كنزيدو عليها او اللي هي هادي. غنوريها لكم اللي هي هادي، نحاول باش نكبرها ان شاء الله. فوالا اذا عندنا او وعندنا او و ا او ا او، إذن هادو كاملين كيتقراو لينا بنفس الطريقه او او او. إذن نحاولوا نقراوهم في كلمات او اون او طو اون او طو مو الوغ ان بليس او سا دون مو موف جو جون بي بليس او سا دون بو Une épaule. Une épaule. Alors, O. Do. Un rideau. Voilà, un rideau. So. Un seau. Ro. Un carreau. Do. Un cadeau. هذا بالنسبه للصون او كما كتشوفوا. اذا هنا عندنا كلمه، عندنا ان اوطو الوغ كي كونتي لو صون او ا او اي لو صون او او سولمو. نمشيو لو صون موالي هو او. الوغ هاد او ملي كتكون عندنا او مع او سولي او Alors P avec O, ça donne pou. طبعا اي لتر جبنا، اي كونسون كيف ما سبقت شرحت لكم، اي كونسون جبنا مع هاد لو صون دي افيك او دو اف افيك او فو شي افيك او شو ايتترا فو ان فور مو ان موتون كو Un couteau. Voilà, dire ce que je vais faire avec vous. C'est, il est un couteau à O, c'est le cas. Alors, C avec O, ça donne cou. Cou, un couteau. J'ai le son wa. Le son wa. O, mais I, c'est Karalina. Wa. Wa. تقدروا نرمزوا ليها يعني في المحادثة ديالنا العادية، مثلا إلا غنكتبو ميساج الطريقة مثلا تنكتبو بلي لاتر الفابيتيك، إذا كنكتبو بهاد الشكل هذا وا. فوالا وا. ألوغ وا
Voilà. Wa. O-I. O-I. Alors, la même chose. M avec quoi? Moi. Une armoire. Voilà. Armoire. R avec quoi? Roi. Un tiroir. Un tiroir. Soit. Une soirée. Soirée. Voix. Une voiture. نجيو لهاد لي سون هادو اللي هي اون اون و اون اون الوغ هادو باش تقراو لينا كاملين بحال بحال فوالا الوغ عندنا اون في بلس اون سا دون فون لو فون سي افيك اون سا دون سون فوالا شوفوا معايا هنا سي شنو قدام علاش قريناها عطيناها اس لان قدامها او عقلتوا انا شرحت لكم سي افيك او لو سا دون نقراو اس الوغ سون ان سونتر غون مي بارون طون كونطون الوغ او ام الوغ هنا شفنا في الاول او ان اون هنا هي او ام اون طون لو طون Mon, un membre. Tron, il tremble. Tremble. Ton, une tempête. Tempête. Maintenant, le son en. Alors, A plus N, en. P avec en, ça donne pan. Un pantalon. Un pantalon. Blanc. Voilà, blanc, blanche, fond, un enfant, voilà, enfant, vent, deux, vent, devant. Et on a AM. AM, alors une ampoule, ampoule, lent, elle avec un. Lamp, une lampe, lampe. Temps, un tambourin, tambourin. Jambe, une jambe, une jambe. Alors, je le sens en, en. Alors, en, soit avec O-N, soit avec O-M. O-N ou bien O-M. O-N, on, long, un ballon, voilà. Quand, alors je vous ai c'est, قدامها O, alors se lit en, quand, quand. Un balcon, balcon. Son, un ourson. Chant, un capuchon. Capuchon. Alors, on. Avec OM, S plus on, ça donne son. Sombre. Sombre. Ton. Tombé. Non. Un nombre. Tron. Une trompe. Alors, voilà. On. On. Toujours maintenant le son E. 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 Alors c'est écrit de deux façons différentes. Voilà. Soit avec E, U. Soit avec Tariqa O. L'ascrafiède E. Mais U. Donc je vous dis E. E. Alors J. Plus E, ça donne je. Je. Un jeu. Ne. Un pneu. Un pneu. E, des œufs. Be, un bœuf. Un bœuf. Alors, regardez, c'est le son E. J'ai oublié le son R. R. Alors, R. E, U, R. R. Feur,
Un coiffeur. Teur. Un docteur. Un docteur. Leur. Une couleur. Voilà. Couleur. Une couleur. Beurre. Du beurre. Alors, je vais vous donner le son. Et. Alors, vous avez l'aide le son. Alors, et. Petite exprimée à I ou bien E, E, I. E, I. Alors, et. Lait du lait. Mais une semaine. Une semaine. Alors, ré, une reine. Lait, une baleine. Alors, hada بالنسبة لهاد AI. Soit avec AI ou bien EI. Alors, كيف مش سبقت وقلت لكم بالنسبة ل la même chose qu'on قرأ بها E avec accent aigu, E avec accent grave. Moi, في la prononciation, ماشي بحال بحال. ولكن الناس اللي راهم متخصصين في النطق الفرنسي وفي دراسة اللسانيات، ولكن بالنسبة للمبتدئين فاحنا غنطقوهم معكم عادي اي تقرا لنا اي alors une semaine ré une reine lait une baleine. نجيو هنا للصون ان. alors le son ان soit avec IN, soit avec IM, soit avec UN ou bien UM. Voilà, je vais ajouter là. Voilà le son UM. UM, je t'ai dit qu'on croit un. Un. Comme parfum. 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 Alors voilà le son un. Parfum. Alors, on a un. Un matin, un matin. L'un, l'eau est limpide, limpide. Rhin, bras, leur bras. Alors, on a le son 1, un autre 1, mais c'est écrit avec A-I-N, A-I-M, E-I-N. Comme ma. Voilà, ma. De ma. Demain. Faim. J'ai faim. J'ai faim. E-I-N-A. La peinture. La peinture. Alors, on a le son I-N. Alors, le son I-N. Alors, je vais vous dire. Alors, on a le son I-N. Ou bien I-E et I-E. Alors, voilà, on va dire le son IE. Alors, je vais le son IAN. IAN. Alors, lien, comme lien. Un italien. Vient. Vient. Chien. Un chien. Sien. Un mécanicien. Voilà, là, tu es C, tu crois S. Sien. Un mécanicien. Bien. Alors, je vais vous donner un peu de. Alors, il y a dit Ion. Ion, il y a Ion. Mais il y a dit que les mêlés sont T plus Ion, qu'on croit Sion. Il y a dit T avec I-O-N. Alors, T avec I-O-N, alors égal Sion. Qu'est-ce qu'on a dit? Sion. Elle, invitation, participation. Il y a qu'est-ce que tu veux dire? Tion. Tion. Mais qu'on croit à Sion. Alors, maintenant, Vion, un avion. Lion, un lion. Tion, une invitation. Voilà. Une invitation. Alors, on a qu'à croire Sion. Une invitation.
جو ان اوتخو سون عندنا و alors و اي و سا بو يكري كوم سا او اي ان او بيان U I N, loin, loin. Alors loin, lointain. Point, un point, cent. Point, cent. Alors on est là quatre lardos. Je vous mets C C D. Qui n'a pas de ha O. Le quel m'a dit n'est pas hadi. C C D le hadi. On croit ha quand. Alors qui a n'a dit C C D. On croit ha cent. Juin, le mois de juin. Char juin, le mois de juin. الو غنجول هنايا عندنا لو سون عندنا او ار اي عندنا اي اي هادو كاملين كنقراوهم اي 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 بحال اي افيك اكسون اي الو سوا اي اي تي شانتي شي مارشي في تروفي لي الي Alors, hier, hier. Alors, réellement, c'est hier pour le masculin, hier pour le féminin. Quel qu'aura le mot annès. Rier, février. Pied, un pompier. Mière, la lumière. Une écolière. Écolière. Voilà, on est et. ننساه مثلا انطلاقا من هادشي اللي تعلمنا شوفوا هنا شفناها هادي اي كو ليير فوالا ييغ ايكولييغ الوغ نمشيو لو سون وي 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 الوغ لوي لوي ان بارابلوي فوالا بارابلوي Nuit, la nuit. Rui, des fruits. Fui, une fouine. Une fouine. Alors, quel est le son? Ia, io, ié. Alors, comme via, voilà, aviation. A-via-sion. Je vous le dis, je vous le dis. دي تيون قريناها سيون افياسيون فيو فيو لونس فوالا دوكا ملي شفناهم ها هي فيو لونس شفنا لو سون اون و س سي افيك او س فيولونس اي لو كاتريام يام الوغ نجيو لاي هادو كنكتبو دوزيل مي كيما كنطقوهمش Alors, I, vai, un travail. I, alors on a l'aile. Dai, une médaille. Alors, عفوان, هادي I. سمحوا لي تغلطت لي لأنك هادي I واحد نبتة. I, lie. لاي واحد النبته جي با في اتونسيون يسحب لوش عندها او عندها او كنقراوها ليل اللي هو الجناح جناح جناح تاع شي طائر ولا هذه تتقرا لاي وعندنا داي اون مي داي تاي لا تاي لوغ نجيو هنايا عندنا اي اي لوغ في ان ريفي تي ان نورتي J'ai une oreille. B, une abeille. I, I. Alors, à doucan ktbouhom. Deux L. L, m'kin akraonj. T, gentil. Fi, une fille. Mille. F1. Mi, la famille. Di, la seidi. الوغ غنعاود نقرا لكم هادو من هنا اي اي فاي ترافاي اي لاي داي اون ميداي تاي لا تاي اي اي في
Un réveil. T'es un orteil. Ré, une oreille. B, une abeille. I. Alors, ti, gentil. Fi, une fille. Mi, la famille. Di, la cédi. Œil, œil. Reuil, l'écureuil. Seuil, un seuil. Feuille, une feuille. Alors, on a ion. Pillon, comme papillon, papillon. Rion, carillon. Billon, des tourbillons. Alors, on a eu que l'idafet, il y a un clinique qu'on a S comme Z. Alors, on a eu S, il y a un clinique qu'on a Z. Il y a un S entre deux voyelles. Il y a un S entre deux voyelles. Alors, on a les voyelles. Par exemple, E, A, U, I, alors O. Par exemple, il y a un S. Explique-moi, maintenant. O, درني S, درني I. Alors, هنا كنقراوها O, باش نقراوهاش O, su. نقراوها O, zu. O, zu. علاش؟ إلا جاتني هاد S هادي, غنتاخدو voyelle. وسط جوجيال لي فوايل كنقراوها زيد داكو. مثلا نضيف لكم مثال اخر. سيلي عندنا مثلا او اس ا باغ اكزومبل. الوغ هنايا باغ اكزومبل اس كنقراوهاش اس, كنقراوها اي ايزا ايزا. علاش؟ لان جات لينا اونتر دو فوايل. دونك نقراوها زيد بحال هنا ايزو. مكنقراوش ايزو, نقراوها ايزو. اون ميزون. دونك اي هنا كنقراوش سي, نو زي ايزي لا فوازين. فوالا كيف ما تشوفوا هنايا اونتر دو فوايل. هنا اوز, اون غوز. هنا ايزا لو فيزاج. فوالا اي za s entre i et a ma bien jugiel les voyelles. Alors عندنا هادو r s. alors بحال terre, la terre. عندنا ver. alors هنا كنسميهم دو كونسون. عندنا double كونسون, double كونسون. deux r, le ver. res, la maîtresse. l est la même chose. vel, la nouvelle. Yette, la fillette. Net, la maisonnette. Alors, il y a le son, le son, G, manieu. Alors, G, man. Quand on croit, G, N ou la G, N. Quand on croit, nieu. Le son, nieu. Elle, quand on dit, elle est N. Nieu. إلا عندنا هاد الكتابة هادي كنطقو غير ان وحديتها نيو. لا مونطاني, لا مونطاني. لو شوف هنا واخا عندنا جي مع ان كنطقوهاش, كنطقو نيو. ان بين نيوغ كنطقوهاش ان باغنوغ, لا بين نيوغ. لو هادي بحالا كتحذف بين نيوغ, لكن هاد ان كنضغطو عليها بين نيوغ. نيي, غانيي. لو هنا جي افيك ا غا nier. Alors nion, nion, mignon, mignon. Alors j'ai le h, h. Il y a une couche. L'hôpital. En gros, hôpital. Non, l'hôpital. O, la hauteur. Et un héros. E, il est heureux. Il est heureux. Le son ch, chaud. Le chocolat. Chez, il est caché. Chu, il chuchote. Chez, elle achète. Et عندنا هذه الحاله الاخيره f had ph. ph كتعني لينا. Alors ph, ph égale à f.
الوغ بي اش اللي لقيناها في كلمة كنطقوها اف بحال هنا عندنا فو فو ان فوك اون فوتو فغا اون فغاز اون فغاز فان ان دوفان ان دوفان. الوغ هكذا يمكن لينا دابا من بعد قراءة هذا الطابلو هذا فالآن نقدر نقول أنه أصبح سهل لينا إلا من بعد الحالات الخاصة سهل لينا باش أننا نتهجاو نديشيفريو كلمات ونبداو نقراوهم إن شاء الله. نتمنى أنكم تشاركوا في القناة ديالي، طبعا ما تبخلوش عليا بالملاحظات ديالكم، الطلبات ديالكم، التوجيهات ديالكم، حنا كاملين كنتعلموا وأي طلبات فأنا راه للإشارة. إذن هذه كبداية إن شاء الله غنحاول في الفيديوهات إن شاء الله القادمة أنني نزيد نطور شوية، نشوفوا كيفاش نطقوا كلمات أخرى، نشرحوا كلمات، طبعا هاد الكلمات إن شاء الله كاين ما غادي نشرحهم لكم بالصور فيديوهات قادمة إن شاء الله. وأيضا غنحاول باش أنني نحط دروس في الكومينيكاسيون في التواصل، كيفاش يمكن لينا نتواصلوا مع بعضياتنا بطريقة بسيطة، يعني من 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 من, من السهل إلى الأصعب، يعني من الحاجة السهلة إلى الحاجة الصعبة. إذن إلى فيديو آخر إن شاء الله.